To macie? Dwie w nocy, klupie ktoś do dźwierzy. Chłopstowo, otwiero, zaglądo, żadnego nie ma. Jeszcze nie legnął, zaś ktoś klupie. Idzie, otwiero, zaglądo, jakiś głupi wica, żadnego nie ma. Zamknął te drzwi, że jeszcze nie zdążył zamknąć, zaś ktoś klupie. Otwiero, rozgląda się, zaglądo, a na wycieraczce tylko śmiertka. Taką mało śmierć, wiesz? Biało, taką mało kosa miała. Ty chłop tak padł, tyś po mnie przyszła? A ona go do cicho, po chomika. Chłop przyniósł telewizor do sklepu, postawił na ladzie, padł, biercie te pieroństwo, ja już tego nie chcę, mnie to nie gro. No jak to, panie, telewizor panu nie gro, taki piękny telewizor pan kupił 3 dni temu, to jest niemożliwe, musi grać. Nie gro, ja go nie chcę, dawajcie mi pieniądze. No ale co się stało, obrazu nie ma, obraz jest, ale głosu nie ma. No ale jak to się stało, niech pan powie. No jak się stało, siedza we środa, zaglądam na mecz, dubia se gwozdkiem w uchu, łoros dup, głos się stracił. Przyszedł hop do sklepu muzycznego kupić się struna do kontrabasu. Dzień dobry, chciałbym struna. Do czego? No do kontrabasu. No ale niech pan powie, kiero struna. Moment. Druga od okna. Hopie, Hermałek powiedział, pierunie, hopie, jak my... Pierunie, hopie, jak my lecieli fligrem, wiesz, pierunie, a bez instruktażu, wiesz, ja padłem, Herr Uber, a jak się tak to stanie? A on powiedział, panie Hermałek, pierunie, to poleciecie na dół, a nie do góry. Pierunie walimy. Łoros jagnie, pierunie praśnie, zaglądam, pierunie joje bez fligra. Pieruna leca, a te chmury, wiesz, jak pitają. Pierunie jo za te hołżuntregi, pierunie szarpia nic. Pierunie zaglądam, jakiś róz leci do góry. Padł mu, pierunie, towarzysz. Pierunie, nie wiecie, jak się ten pierunie paraszut otwiera? A on mi powiedział, pierunie, nie wiem, jo jest saper. Dajcie teraz taki pozór, będziemy rozprawiać wice. Do Szopienic przyjechał cyrk. Pełno ludzi. Na arena wyłazi taki siłacz, ale taki, którego jeszcze w Szopienicach nie widzieli. Sztanga 200 kilo, a on jedną ręką tak do góry. Oczywiście, brawa, te sprawy, to jeszcze nic. Bierę cytryna, jak ścisnął 2 szolki pełne soku. Na to przyłazi ten dyrektor cyrku. Padł, w to wyciśnie z tej cytryny jeszcze, aby jedna kropelka. Mo super nagroda. Patrzą, idzie jeden. A taki elegancki hop. Czarny żakiet, na jeden knefel zapięty, sam binder, teczka w ręce, bierze ta cytryna, jeszcze pół szolki. Wszyscy konsternacja. Wiecie, kto to był? Kołotko. Wraca chłop z wyjazdu służbowego do Francji. Koledzy się zebrali, no tuż, godejcie dyrektorze, jak tam było. Padło, co za kraj, a jakie jedzenie, a dziołchy, no nie macie pojęcia. No ale godejcie, przeżyliście, co tam ekstra. A, idę do hotelu, widza stoi jedna. Ona mi mrugła, ja im mrugnął. Ona nic po polsku, ja nic po francusku. Idziemy do restauracji. W tej restauracji siadamy, no pogodać nie idzie. Nie obiera na serwetce, maluja i talerz. Ona zamówiła, przynieśli 2 obiady. Jo maluja szklonka, zamówiła, przynieśli 2 drinki. Jo maluja 3 nutki, zatańczyli my. Ona bierze ode mnie ta serwetka, maluje mi łóżko. I tu mnie zatkało. Skąd ona mogła wiedzieć, że ja jest dyrektorem fabryki mebli? Na budowie.
Jeden na wierzchu wieżowca, drugi na dole. I ten z wierzchu temu na dole pokazuje. A ten na dole. To ten z wierzchu. To ten na dole. To ten z wierzchu. To ten na dole. To ten z wierzchu nie wytrzymał, słazi, padł. Ty, majster, ja wiem. 20 piw. Ale jakie? Jasne czy ciemne? Słuchajcie, trafił w młotok Hermałka. Taka sprawa. Padł mi, Hopie, Pierunie, hopie, wiesz co się stało, ty wiesz co się stało? ja mówię, panie Hermałek, nie wiem, co się stało, co się są tacy smutni. A hopie, Pierunie, ani nie gorzej. Stary Fila umarli. Ja go mówię, co? Fila umarli, to jest niemożliwe, przez całego pół godziny temu w oknie widział. Ja, Pierunie, bo chodzili z rentą, to go Pierunie wystawili.